لا، ولا نيشان. لا، ولا نيشان. ولا عزيز، ولا عزيز شوية، ولا عزيز. الحاج محند. واه. دينا، ولا دينا. دينا. أنا خص السوارت عزيز محمد. هي تبدا السوارت. ها، ثاني تلقي ما يوعرا ومشى. مشى يوعرا. توا غارنغ ijj n ɛzizit-nneɣ, necc nwa-s neɛqir, aqc amcan min d anbel. Qan mcan tani, mcan sqan? Qan-as Cmur, Ɛzib Ɛellal Musa, i zi twasemma. Ɛzib Ɛellal Musa. I zi twasemma. Wa, aqc tuɣa amcan-a. Kksen-t da ɣas nqareb cad. Wa, qan-as axxam Muḥend Ares, ddar Muḥend Ares. Mcan daɣ qan-as Ɛzib Ɛellal Qeddu, wala nɛdu, wa. Aqc taddart-a Ɛellal Musa. Ata, tina ɣa yirin nneɣ, Musa, hada. Yeɛni Musa mani s-ntawn? Ɛzizit-nneɣ. Ɛzizit-nneɣ. Ɣa yirin din Ɛzib Ḥaǧ Muḥawra. Ɣa yirin nitni Ɛzib Ḥaǧ Muḥawra. Yetsemma tuɣa iɛezzeb din, mi s-qqaren Ɛzib. Wah, aqc ta taddart-a n Lmurid, Lḥaǧ Ɛebdelqader Lḥaǧ Muḥend Uḥeddu. Lḥaǧ Ɛebdelqader Lḥaǧ Muḥend Uḥeddu. I zi twaɛqir Lmurid, neqqar-as Lmurid, aqc ta. Fehmet aya? Min tuɣa ɣasen zzewǧ? لا، لا، di lfuqra, wah. Wah, ad nqerreb cwiṭ ixef-nneɣ ammu. Aqc taddart-a n Lḥaǧ Mḥemmed Muḥemmu. Ṭayyeb, bnan jdid. Wah, deg Butiben, aqc tani. Ccin di s-qqaren di Butiben rfaɛ. لا، ma tenni bnan jdid, skucci, skucci, skucci. Lḥaǧ Mḥemmed Muḥemmu. Ta. Tenni di hay bnan, wenni d ayyaw-nnes, wenni din ibnan, din iggen lmecruɛ-nni, yan wenni d win henni, nnes, Lḥaǧ Nureddin. Tina jemma din, mmi-s n Lḥaǧ Mḥemmed, qqaren-as Lḥaǧ Belɛid, Allah yerḥmu, wenni ibnan, ixedmen anu-nni deg udrar di leɛri, wenni n taqc, taddart-nnes ta. Raja cwiṭ, qleb-d cwiṭ ammu. Aqc taddart tina jemma din, Ɛebdellah Mefqa Muḥend, mmi-s n Lḥaǧ Mḥemmed, zay, zeg Butiben beɛda. Tina jemma din. Mani tirint? La, safi, qqim qqin Wejda. Wa, xir nefqa Ɛemmar. Wah, rxu. Di tmurt-nsen ɣas nda ammu. Ɛemmar, qqim mani yebna. Rxu da, da tamurt, aqc ta mani da neggas waddin Ḥeddun Cireḥ. Lḥaǧ Ḥeddun Cireḥ. Ma yeǧǧa zzitun awani? Wah, Lḥaǧ Ḥeddun Cireḥ. Da, xwari. Wah, qa yeggwa. Dina ɣa yirin tamurt n Ɛezzi Mimun n Lḥaǧ Muḥawra. Dini tamurt n Lḥaǧ Ɛebdelqader Rmurid. Din tamurt n Rmurid wanita? Wah. Din tamurt n Tabiḥt n Lḥaǧ Mḥemmed, aqc da s wadday. Dini ɣa yirin mani? Lḥaǧ Mḥemmed. Waytani. Ya wanita, wah. Di haya ɣa yirin, din tamurt n Lḥaǧ Ɛellan Ssi Qeddu, tukta ssiha, wah. Awru di jaf mux. Da, zati ssida. Ya wanita, ya wanita. Wah. Arragub n cwayt, din tamurt n Lḥaǧ Mimun Ḥeddu. Din tamurt n Mimun Ɛisa. Din tamurt n Mrabeḍ. Din tamurt n Siddu. Din tamurt n Ɛisa Lḥaǧ Ɛmar. Din tamurt n Lḥaǧ Budali. Fehmet? Ad nqeɛɛed ammus-nnes ɣa yijj n Buɛezza. Yeɛni, marra tmani tamurt n wedrar-ttem. At ɣir-um dɣa marra. Can 90% marra. Marra min cukciɣ, n at ɣir-um. Yiwi kis n dan nɣni bra. La, la, neccini s-qqaren di Butiben i da. Yeɛni, kenwi yesteɛmaren dani. Neccini da, ajemmaḍ din, iqcdi ajemmaḍ din, irḥiya n rruḍa, tin ajemmaḍ din tiggjan, tenni waǧibu-nneɣ. Ɣa jjaf Muxu d nniɣ-ac. Dinni Ɛellitu, dinni, Jjaf Muxu, rseqna jjaf Muxu. Telḥedd ax jjaf Muxu. U tirint-nni? Din tamurt n Lḥaǧ Mimun Ḥeddu, din tamurt Ɛellitu, din tamurt Lḥaǧ Muḥ Ḥmed, din tamurt n Mehdi Lmqeddem Ssi Ḥmed, din tamurt Ɛellal Musa, din tamurt Lḥaǧ Muḥawra, din tamurt Lḥaǧ Musa, din tamurt Lḥaǧ Muṣṭafa Ubaccaw, din tamurt Lḥaǧ Budali, din tamurt n Mrabeḍ tanya aqaddi-nni. Din tamurt n Lḥaǧ Ɛebdelqader, wani tura ɛni Lḥaǧ Ɛebdelqader n Si Muḥend Ulhadi. Tamurt, tamurt n Si Lmuxtar. Diha tawrat taqeccat d Buzrib. Din tamurt n Lḥaǧ. Taqeccat, ma ǧi tura ɛni. Qecta, qecta, wa, qecta taqeccat. Ni qqaren-as tawrat taqeccat. Din tamurt n jeddi, Lḥaǧ Ɛebdelqader n Si Muḥend Ulhadi. Din tamurt n Umriḥ. Zi Buḥewwa, ad neḥkem cwiṭ ammu. Yessawal xas di vidéo. Din tamurt Ubarcan. Mana Barcan? Muḥa Barcan, man? Abarcan, masalan, Ɛebderreḥman Abarcan, zzi, agi seg wina. Seg udrar. Abarcan, Ɛebdellah Mezyan. Abarcan, wenni nta. Ɛebdellah Mezyan, Ibrahim. Wa, din Abarcan, din tamurt. Wa, din tamurt. Wa, din tamurt n Tiyeb, Ɛebdellah n Tiyeb, din tamurt n Tawan Ɛebdelqader Muḥ Qeddu, din tamurt n Muḥ n Meɛti, tehwa dammu tanya, tamurt n Lḥaǧ Mḥemmed, caya mni tehwa, ara, din tamurt n Murid, n Lḥaǧ Ɛebdelqader. الله يرضي عليك. Nniɣ-ac Ɛezzi Muḥend rxu, mayemmi neɣ tḥesbeḍ qaɛ ismawen-ad? Rxu neḥseb, negga da ij lmulaqa nhar-a d ameqqran aṭas, in ca Llah ya Ṛebbi. D l'atar i lǧil i d-ɣa yekkaren rxu, mara ad Sidi Ṛebbi ad ɛeqben ɣar hmurt-a. Tfehmeḍ niɣ lla? In ca Llah, u d-ɣa deg ṣilat ṛṛaḥim, bac ad ssnen wa rxu neccin lwalidin-nneɣ jjan-aneɣ da tani nexreq da, neksa da, aɛeqquḥen mani ɣa nɛeqquḥ marra. Rxu tarbiɛt-a, arzun ad ssnen, u kra ijjen ad issen, yeɛni baba-s tuɣa ɣar tmurt, lejdud-nnes. Ad ɣas tasen, yeɛni, deg ṣilat ṛṛaḥim. Tsemma lxariṭa, qa teccan. Wa rxu neccin qa neqqar min neẓra, mi ɣ-d-nekka, nexreq da, nima da, neksa da. Nti cwayt lmeɛlumat, walakin marra min ɣa nuc yeqqim ɛad lmeɛlumat ɛad. Qaɛ ad qqiment lmeɛlumat, wa tent-nessin ɛad, aṭas ɛad ixir. Imucan wa tent-tessin. Qa da Imucan. Ɣar ssnen ktar zzay. Wa zemmaɣ ac-iniɣ, yemken xu wa yeqqim ḥedd. Yemken. Yemken xu wa yeqqim ḥedd. Iwa yetsemma ixeṣṣa, mumkin ixeṣṣa marra inni ɣa ddi tmurt ixeṣṣa ij ddra ɣan bac asen-tessnen mani. Iwa. Tmurt-nsen, wi tuɣa. Ɛla Sidi Ṛebbi, ɛla murad Llah, mara iweffeq-aneɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Fehmeḍ wala lla? Wala ini ij lḥaǧ tuɣa nniɣ-at ḥaǧinna. Leḥdud qa wa xas nessiwir. Maɛlic, nhar. Rxu lǧil-a, mara xsen ad msefhamen. Mara tɛad ɣari ij ɣar nneḍni 100 mitru, wa themmi, lmusamaḥa. Tamurt qa tegg umcan-nnes. Srid, tamurt qa teqqim deg umcan-nnes. Bla ma qa yeggwa, netrakwaḥ. Lmufahama ṣṣbeḥ, mara tɛad ɣari, tɛad ɣak. Ad nemsamaḥ neccin di ddunya qbel l'axira. Wah, wah, la, tranquille. Yenna Si Ɛebd Ṛṛeḥman d wulli netta. Ixṣṣa wa ntegg beḍḍ ɣar jewnaḍni. Taniyan neccin seg wami d-nekka nufa iseqqaren d ibutiben munen, cedden ixef-nsen ɣar ij ɣar nneḍni, aqqar ɣa menni in ca Llah. Ad ssensret. Aqqar ɣa menni in ca Llah. Wah, bayen. Srid, rxu neccin. Mara wa bayen, a xuya Racid, mara wa d-yusi Ɛezzi Muḥemmed, wa zemmaɣ. Fehmeḍ? Rxu. Wah. Ɛezzi Muḥemmadi. Wah. Ɛezzi Muḥemmadi, Ɛezzi Muḥ, wah, Ɛezzi Muḥ, da tlata. Ɛezzi Lɛarabi ɛawtani. Wah, Ɛezzi Lɛarabi meskin, xu, wah. Xu, aqc min d ac-qqareɣ, mani ɣaneɣ da tamurt, nyat ɣir umedɣar. Inni wa yeḥḍan, min texsed asen-tini, di tsemma? Ma tura yenna ij wawal Ɛezzi Racid, Lḥaǧ Racid, yenna-ac ad negg ij lmulaqa di Mezgida ugar umedɣar, ah nestedɛa marra ṣḥab cmura-nneɣ, adrar marra, ini ɛeggeḍ ma d cmura ad munen, ad negg ij ddars, ad nemsefham, i tiwecca tfaɛwicca, mara xsen, iɣari, mara xsen ad munen, ad negg ca uɛessas, niɣ ca n tini iɛessasen daxel zzitun-nneɣ, lianna zzitun qa tamurt kulci wa tencar min zi zzitun. Wa zemmaɣ tencar zzitun, cwa xas ad d-asɣ carzeɣ, wa d zemmaɣ. Maɛlic, mara tɛedleḍ ɣar zzitun. Aywa, d lmacakil. Itaru zzitun, wa zas nestifid walu, lmexzen iggit, neccin wa zas nestifid walu, qaɛ. Tasen tekksin-t midden i t-ireqqḍen, neccin. Wa, xu qqareɣ zeɛma. Wa, fehmeḍ wala lla? Tcarzed, wa ǧi tcarzed, wa tɛedleḍ fi nefs lweqt, tqeǧǧbeḍ as i zzitun. Nniɣ-ac xu tamurt marra nyat ɣir umedɣar, ṣḥab adrar s nnejm marra. Aqc di ɣ jma qa dayes lqeḍya, dayes kulci, qa dayes ɣir umedɣar marra qqayen daytani. Marra qqayen daytani deg umcan-a, mamec ikemmel umcan-a, at ɣir umedɣar marra. U xuṣuṣan iseqqaren d ibutiben. Igga tamurt-nsen tmun dicten, lmisaḥa dicten, tmun dicten. Fehmeḍ? Icalliwen ɣaneɣ diha di lmerḥa. Waqa ɣasen diha tiggjan cwayt. La, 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 la. La, din tamurt, din tamurt, la. Terseq tawla, cwit ɣa twala Ḥmed. Dinni kan, dinni zdat abaḥt ibutiben n Baggur, dinni tamurt n Ssi Lɛarabi Ugawziw. Tenḥedda x tmurt n Ḥaǧ Ṭaha, n Ḥasan Ḥaǧ Ṭaha. Ayenni u ṭṭerbaqi zi lmerḥ. Wah. Fehmeḍ, xu lmulaqa d wantar, xu neccin, ad srin i winat mara xsen ad munen, am dinna Ɛezzi Lḥaǧ Muṣṭafa, Racid, ɣa Mezgida uɣir umedɣar, dinni ɣa bla ma d ihared, ɣa yemsefham, ad ggen ij nɛam cina Ssi Ɣali, ad nmun marra dani tatit, wac bnadem ad yeḍher kulci ad iban, am d ac-nniɣ lḥedd qa wa xas sawart, leḥdud wa xas sawart. إن أهل مكة أدرى بشعابها. Wah. Tuɣa yezdeɣ da, wah, yessen surif, surif. Wah. Yekfa, yekfa kulci. Leḥdud wa xas nsiwir ca, am nda u menna. Wah, tɛad ij ɣar nneḍni, wa din bu lmuckil. Ṭabɛan, ad ssnen timura-nsen, mani ǧǧan ṭabɛan. D wa d awal, wala tin nniɣ-ran. Nican Ḥasan. Seg wayen jar-aneɣ. La, la, la. Wenni yesseɛdun ca ɣaci n ijjen, yeɛni ma wa d lmuckil. Aqc-a ɣa yijja Buɛezza, ur t-ɣa ifekken. Wah. Tayin dinni, taẓa min dinni. Taẓa tazeggwaɛt. Taẓa mani iǧǧa lḥedd, mani iǧǧa, mani iǧǧa. Wa ismu zzitun din? La, tazeggwaɛt wa. Xsen iwezlen, xsen yat Buyeḥya, nnan-as amcan-nneɣ. Wa, bac yuɣal, wa. Wa ǧibun yat Buyeḥya, qqaren-as. Tamurt-nneɣ, nneɣ, ngat sider. Tamurt-nneɣ ngat sider, manaya d Buyeḥya, manaya mi teqqar. Wa, tasen-d hejmen-d, trasen-aneɣ di zzitun, nruḥ ar nesɣuy. Baba, cḥal yemma, tasen-d nmenneɛ-iten daytani, ɣir nsemmeḥ-asen. Ataḥer d wakur ma ixes uɛessas ɛla dwara. Wa, aql di lweqt yani umi ɣadi. Ij ntɛeddi, wa zeɛma, zzira-nneɣ nemɛacar jmiɛ, nexreq da, tasen-d ɣar-neɣ di lefraḥ, di rqaḥ. Wa zeɛma, walakin ina di kan nhara, wa neffɛen, wa ceffɛen qaɛ. Nruḥ dinni ɣas nqaz ad haqc, haqc. Nniɣ-as mi deg inina, inna-c di leḥdud, qa farqen tamurt. Nci negga zzit taɛaruḍ, bac wa tifen, ad ɛawed negga zzit, zzja, bac wa tifen. Inna-c la qa ggin dawina. Iwa, maci sɣed, maci sɣed. Ɛla ḥsab lmeṣlaḥa-nsen. Iwa, ad iṣreḥ Sidi Ṛebbi, ad yawi Ṛebbi nnajaḥ, ad yawi Ṛebbi. In ca Allah. Yeǧri di kan nhar ad wenni, in ca Allah. Xuya Ɣali, min das ɣa tinid? Min das ɣa yini, qqaɣ-asen iyat ɣir umedɣar, ɣer xud ad ala di quracen. Ixwan-nneɣ kkin ɣer ljaru di tɛawen. Ina mwayla xayr, wa, tɛawen الأخ Ɛezzi Muḥemmed, الله يرحمه. Wa nihni usin drin, nihni tessnen tammuɛ-nsen, qa d imeẓyanen. Tessnen tammuɛ-nsen. Ssnen tammuɛ-nsen? Wa tessnen ca bac ad tessnen. Irxun ara ssnen? La, ssnen-t, wa, ssnen-t. Wa, mani ǧǧan ɛmum-nsen, mani ɛefsen ɛmum-nsen, ɛefsen akis. Wa, muhim, lwujud manaya marra, itxeṣṣa snat ɣir umedɣar, yeɛni d iquracen, ixeṣṣa ad ḥḍan, bac tamɣart-nni wa d tidef. Wa ǧǧiɣ tamɣart-nni, wa manun ma qadar ccabaka. Naɛam, da لأنه rxum idaren lexbar min ɣer lmutawessiṭin ad yaɛzem. Ad yaɛzem, marra ḥdac. Ljamaɛa tani tamujawira i ljamaɛa n Yeɛzem, mani yeǧǧan min ɣer lmutawessiṭ. Ca ccarikat lɛalamiya yekmer marra, ad d-adfent ɣer lminṭaqa. Ḥdac n tammuɛ. Srusant, stockage matalan. Stockage. Mara wa itegg stockage di lmina ɣer lmutawessiṭ. Itegg danita. Itegg danita. Naɛam. Ikessi ɣer ma ǧa ɣawa. Aywa, ixeṣṣa iwdan ad twajden. Iwdan ad ntabhen u ṣafi. Ixeṣṣa iwdan ad ḥḍan. Meɛna di asiwci familiya-nnes lwakala, niɣ ad ḥad yeɛzu xmwa. Lmuhim, ala ax Ɛebd Ṣṣamad, tmenniɣ ij nnida, ad t-neg da di cehṛ 8. Yegwi cway bac iwdan ad ssnen, iwdan ad ssnen billi qa ɣar-neɣ ij umerqi danita di cehṛ n 8. Isma texsem ad tgem ij lliqa d amezwar ɣir umedɣar, wenni ɣir umedɣar ad smun ad umcana. Naɛam, ad neg ij umerqi di bzida ɣir umedɣar. Kan ka vidéo ya di YouTube, wa ɣad deg ntwaṣel. Mawjud. Ɣar-neɣ marra. Marra ssnen, kulci ssnen-t. Ssnen kulci. Wa, ɣar-neɣ lmejmuɛa. Ɣar-neɣ lmejmuɛa, ktar zi 1000 n yiwdan. Smit ɛna 150 n yiwdan i ɣ llan, kur ijjen ɣas 20. Walakin qqaɣ-ac ad yili din yiwdan, wa kum ǧǧin di lmejmuɛa. Di drus, la, la, di drus. Cuf, cuf. Ccin marra min ɣar di lmejmuɛa, itakwaḍ ickelli, itakwaḍ win, itakwaḍ win. Wa din yeffeɣ ij n lḥaǧ. Wa, cek mi teggiḍ x YouTube, itakwaḍ d waxxa, wa ibu lweqt yessexzar, sekker ihdi wala nqar yexzar. La, la. Wa, cek skittent. Itsemma rxu ixeṣṣ ad tgem ij n lliqa di cehṛ n 8. Wa, deg di cehṛ n 8. Aywa, nessiwel x manaya bac ndewwer danita. Di Mzida uɣir umedɣar. Naɛam. Ij n lliqa itsemma temhidi bac ad twejdim i cehṛ n 8. Naɛam, naɛam, di Mzida uɣir umedɣar. Lmuhim, lixwan, tmenniɣ ad ḥḍaren marra. U lixwan ḥetta iquracen ixeṣṣ ad ḥḍaren, mi ɣas nda tammuɛt. Marra yat udrar, wa ǧǧiɣ ɣir umedɣar, marra wa ɣa ǧǧa tammuɛt. Wa rxu ccin nneɣni wa ssin bu tammuɛt ma yettusa, qa ccin danita ɣa yessiwel-d lax Ɛezzi Muḥemmed Lḥaǧ Musa, inna-c aqc tammuɛt iquracen. Tnḥeddad xaneɣ. Ccin wa ssin bu tmura, qqaɣ-ac. Qa din iwdan ɣasen tammuɛt, wa ssin laqt ɣasen. Wa ssin ca, qqaɣ-ac mi jdid ɣa iquracen udsen. Naɛam, ixeṣṣ ad ḥḍaren. Ixeṣṣ ad ḥḍaren danita, sinon. Yeɛni ḥetta waxxa wara wa ǧǧi bu zeg udrar, ad ḥḍaren, wa ad ḥḍaren. Qa ṣḥab tanut lḥujja, ṣḥab tanut issekkan tɣuyita, ṣḥab tanut qa tnḥeddad xaneɣ. Qa nihni d issekkan tɣuyita marra ɛadi di ɣar lexbar ccin. Wa qa ɣawni ɣa ǧa d 10 n iktarin tmuɛ. Wenni ɣa yaɛzun xwa gira-nnes. Ad yaf, ccin nessawal, yeɛni bilɛumum. Ɛadi ɣa nessiwel ma yettusa tmuɛt ɣani wext nḥeddaq. السلام عليكم بعدا. Mamec a xuya Racid? Nniɣ-ac xuya, izzani الإخوة nnan ما فيه الكفاية. Kulci nnan. Xuṣṣa ci ccin amuni nga nhara risala i mafya lɛaqar. Wa qa din ktar dani. Mafya lɛaqar qa qqaɣ-asen, qa dcara ɣas at bab-nnes. Kunu hanyin, amcan wa da tqaribem dayen tati. Ṣaḥiḥ. Fa ixeṣṣ ad iniɣ. Qa ɣas at bab-nnes, qa da ɛad tudrin beddent, ɛad tudrin qa da, wa min ɣa ḍemɛen deg umcan-a qaɛ niha'iyan. Ṣafi. Ḥaram, ṣaḥ. D ljarima. Iwa, Si Ɛebd Ṣṣamad, ad c-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Cekkaɣ lqanat-nnec, lmejhud i tegg, in ca Llah. Lmuhim bac ad nessiweḍ rexbar-nni, wa ɣa d-yewweḍ rexbar ṣafi. بارك الله فيك. Wah. Ɛebd Ṛṛeḥman, tica n lkalima? Lkalima inna. Tamurt-nwen tessent a xuya Ɛebd Ṛṛeḥman kenni? Wah, xu nessen cwayt, wah, nessen, wah, nessen-it. Tiwḍeḍ ɣas amu, tiwḍeḍ ɣas. Iwḍeɣ dinni, wah, iwḍeɣ. Iwḍeɣ zriɣ-t, wa sidi, ssneɣ, wah. Wa sidi, wa ssiman, xamni nazur. Kter xir, ssadat ad aneɣ-sseknen kulci, lḥemdulillah. Xu qa ɣasen ij lliqa dinni di lmesjid uɣir-um dɣa ɛemma qarib, ad teḥḍar. Ad neḥḍar, in ca Llah, ad neḥḍar, ad neḥḍar, wah. I rxu min ɣa theggem? Ṣafi, naḥna. Nhar lliqa itsemma tkemmel. Nhar nkemmel, naḥna kuḥ, di ɣa nettafeq, nemserqa dinni, in ca Llah. بحول الله. Wah, in ca Llah. Cukran. Ɛzizi Muḥemmed, ad nkemmel, ad nexdem ca n lkalimat taneggarut. السلام عليكم. Mani ca iniɣ Ɛebd Ṣṣamad, tettaɣ ṣṣelḥ in ca Llah. Ad ijmeɛ Ṛebbi ccmel-nneɣ marra, marra imsermen, marra wi itmennan ca yeṣbeḥ ɣa Sidi Ṛebbi. Ad neɣ-ismun Sidi Ṛebbi lɛalamin xir xir. Tamurt qa d yemma-tneɣ. Fehmeḍ niɣ lla? Aman d acu nniɣ. Mara nekka-d ɣa tmurt mkul ijjen meɛna ad yexdem jjihet-nnes, mara neɛdu ijj ɣa uneḍni lmusamaḥa. Tamurt teqqim deg umcan-nnes, neccin netrak waḥed jjihet awan-aneɣ. Fehmeḍ? U nteṭṭa ṣṣelḥ ljamiɛ in ca Llah. وتحيا المغرب إن شاء الله. إن شاء الله. Ad netta الإخوان في أمان الله وحفظه. Ar muɛenneɣ. Wa nɛeddu ca ɣer zdat, yak? Nni xef nekki ɣas lmiḥrab, yak. Iwa ɣas nedwer din. Ad awen-d-negg ij reportage الإخوان xef tmezgida, tamezgida n win ma qqaren Cmwar.